Helo, Iwan dwi, a da ni yn siop o garreg. Gafis mynd â chi rownd. Yn fan hyn, da ni gael gyd yn ffrwytha, gyd heb cynnyrch plastig a gyd yn lleol hefyd. Yn y ffridge, mae pob dim yn metal neu wedi cael ei creu heb y plastig, ac felly yn hollol saff i'r natur. Yn fan hyn, i safio chi defnyddio plastig o'r siop, da ni hefo fabric conditioner a washing up liquid, a da chi'n gallu ail-lenwi efo botel plastig o gartref. Fan hyn, da ni hefo shampoo a hair conditioner, hefyd i helpu chi rhag gorfod prynu boteli plastig o'r siop. Da ni hefyd hefo boteli ail-lenwi o llefrith yn fan hyn, sydd yn helpu chi rhag gorfod ail-prynu boteli plastig. Da ni hefyd efo bagia ail-ddefnydd sydd yn help i'r bobl lleol sydd yn creu y bagia ac yn helpu hefyd rhag defnyddio bagia plastig. Ac yn olaf, da ni efo wydda sydd yn dod o'r bocs. Chi ydych chi'n cael y bocs o fan hyn, a mae hyn yn atal chi gorfod prynu wydda eraill o'r bocs ac yn ail-gwneud y bocsys. Mae yna ddigonedd o pethau di-blastig yn siop y garreg.